Rachel dwi, a dwi'n byw efo fy ngŵr Gary yng Nghrug Hywel ym Mhowys. Fe wnaethon ni gyfarfod flynyddoedd lawer yn ôl yn yr ysbyty lle roedden ni'n dau'n gweithio, a'n gyrfaoedd nyrsio a'n harweiniodd ni fod yn ofalwyr maeth. Wnaethon ni gyfarfod flynyddoedd lawer yn ôl yn yr ysbyty lle roedden ni'n dau'n gweithio, a'n gyrfaoedd nyrsio na arweiniodd ni fod yn ofalwyr maeth. Fe wnaethon ni lawer o waith ymchwil cyn cysylltu â thîm maethu awdurdod lleol Powys, A dyma'r peth gorau ni'n ei wneud o erioed. Dwi'n credu'n bod ni'n eitha gofalgar a mae llawer o sgiliau o'r adeg pan oedden ni'n nyrsys wedi bod yn ddefnyddiol i helpu i fod y gofalwyr maeth gorau gallwn ni fod. Mi wnaeth y ddau ohonon ni dorri'n horiau i wneud iddo fo weithio ar y dechrau, a nawr mae'r ddau ohonon ni'n ofalwyr maeth llawn amser. Dechreuon ni faethu nôl yn 2009. Rydyn ni wedi cael gwahanol bobl ifanc yn aros efo ni ers hynny. Rydyn ni'n rhan fawr o'r gymuned faethu leol ac mae'r cymorth hwnnw wedi'n helpu ni i ofalu am bob plentyn yn y ffordd orau bosib. Cafodd Iwan a Richard eu paru efo ni am y tymor hir bedair mlynedd yn ôl. Dim ond 3 ac 8 oedden nhw ar y pryd. Roedd y ddau wedi bod trwy gryn dipyn i rai bach, a doedden nhw ddim mewn gwirionedd wedi gallu bod yn blant nes iddyn nhw ddod i fyw efo ni. Mae'n teimlo fel eu bod nhw wedi bod yma erioed nawr. Dyn ni'n eu caru gymaint, maen nhw fel rhan o'r teulu. Mae Iwan yn 7 oed a mae Richard yn 13 oed. Maen nhw wedi tyfu'n fechgyn ifanc hyderus efo dyfodol disglair o'u blaenau. Mae Richard yn ei drydedd flwyddyn yn yr ysgol gyfun ac wedi ymuno â phob tîm chwaraeon sy 'na. Mae wedi bod i'r Almaen ar wersyll pêl-droed efo'r ysgol a mae'n chwarae i'r tîm rygbi lleol. Mae Iwan ar y llaw arall i'r gwrthwyneb yn llwyr. Mae o'n ganwr ac yn actor naturiol. Fe yw seren drama a chynyrchiadau'r ysgol bob amser, wastad yn perfformio. Roedd y bechgyn wedi byw efo llawer o wahanol ffrindiau ac aelodau teulu cyn iddyn nhw ddod ato ni. Mae'n fy synnu i sut gall plant mor fychan brofi cymaint ond yna fod yn ok a'n syfrdanu ni a thyfu mewn hyder bob dydd. Mae maethu'n ymwneud yn llwyr â helpu plant i addasu, gan sicrhau bod nhw'n gwybod eu bod nhw'n cael eu caru a bod rhywun eu heisiau nhw. Dyna be dyn ni wedi ceisio'i wneud a fyddwn ni byth yn colli gêm na sioe. Mae mor bwysig i'r bechgyn ein gweld ni yno ar eu cyfer.